Faatalofa atu i le mafuta mai o lo tatou atunuu, ia e i ai lava le talitonuga o lea ua atoa le fagailaua i le maimoaga a Samoa, ia o lou nofo tatalo, aemaise foi le soifua laulelei o tatou taitai ina ua tatou tau mai ia i tuta i maotaga lo tatou sa, sa faaiu o lenei vaiaso i lona aso Faraile lenei. Malo le lagi e mama, malo le folau manuia. Faafetai i a tatou sponsors, polokalama lenei o le Sa o le Pule e pei ona i ai le Rick House, o le Digicel, o le Motoga, faapea foi le auaunaga a le Arco Chemicals. Malo afua ailao ua maua. Ma feiloai fiafia ma le Afioga i le Taitaifono, Susuga Laulelei-Malietoa, ia, o le Sui Taitai foi o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia o le malo faaaloalogia lava le tatou kalava, ia se i talatala le ato o lenei vaiaso, ia aemaise lau faafofoga maua, ia i ni ovoga o le faiva o le tamaloa, ia aua le tapuaiga a lo tatou atunuu. Afio maia lau Afioga. Malo le lagi e mama ma le malo le soifua maua. Tapuala. Ia, o le viiga lava e foi i le Atua. Ie. Faafetai i lo tatou Atua ua mafai ona maua lenei afiafi matagofie foi i le iu ai o faiva ma tiute ma galuega, ia aemaise foi faiva alofilima o si o tatou atunuu. Maoi lava. E i ai lava le agaga maualuga, ia Samoa, ma lau sila maimoa mai foi ma lau maimoaga i lenei itula o le afiafi, ia faafetai ua tatou toe laulua fesilafai i lenei foi afiafi matagofie, faaiuina ai o faiva, tiute ma galuega, ia aemaise fitaituga o si o tatou atunuu. Oi lava. Fea lava sa feagai ai Samoa aoao, ia ma o tatou faiva alofilima ma galuega masani, ia faafetai i le Atua. Samoa nei, ia aemaise foi le tapuaiga mau a o tatou aiga, ia uo ma e masani Paula Magafa, o lo autaumalele le lalolagi atoa. Faatalofa atu ai i le paia maualuga o le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga, ia aemaise le paia o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupelupe, mamalu o le faigamalo. Ia, malo le soifua manuia Tapuala. Faafetai. Malo le soifua maua. Viia le Alii. Ua ou vaavaai atu e. Tau mai. Ioe. Manuia lau Afioga. Ia, e afio mai ia ma le lanu samasama o lou laei. Aua e le fai a ta tala. E pei e talanoa, aua e ta te le talanoa po o a ta ofu e fai. Ia, moi lava. A o le tele o taimi ia ta te omai, e ta te omai lava ta te lanu faatasi. Ioe. A o au la ia i le vaiaso nei Tapuala, na ou ofu samasama foi ananafi. Ona o le vaiaso lenei, o lo o faataua ai le mau ma le manulauti a le sulufaiga a ai o puapuagatia. Ia. Ioe. Victim support. Ioe. E uma lelei lava la lenei vaiaso o ofu samasama. E lagolago ai le faamoemoe o le tatou Faalapotopotoga o le Sulufaiga mo e Puapuagatia, le Afioga foi i le Peresetene ia Silimiu Lina Chan, ia ma le paia ma le mamalu o le tatou Faalapotopotoga e sulufai ai ia tina ma fanau ua sauaina. Sa fai foi talanoaga ananafi ma pue ai le agaga foi lea Tapuala o le ave o le tuualalo i le atunuu. Aua sa tatou le masani i ia mea. E le masani. Ioe, a ua alu alu lava suiga o le tau, suiga o le aganuu, ia ma mea tetele ua tatou ulufale i ai i faiga feagaiga o aiatatau a tina, fanau o tama, ia lea la ua oo nei i le mala faatupu i fale lea. E ui o lea, ia sa fai foi lau tuualalo i le itupa o tama. Ia. Ia latou alofagia, ia, tina lava ia o le pae ma le auli, o le ioimata, o le fatu. E na te fānaua fanau aua le tuputupu ae a aiga, ae fanau a le tama le alofa. Malie lava. Le apoapoaiga la lena na ave ananafi. Manaia. Ioe. Ia, ma ou nofo ai loa ma ave i ai se tasi foi o a matou fatuga sa matou fatuina ma ou uso le taeao o tina. Ei. Na momoli aloaia i ai i aao o le Afioga ia Papalii, na alu atu fai lau interview, fai atu Papalii, ave le pese lea o le taeao o tina, pe i ai se aoga e toe fagufagu ai foi le tatou atunuu. Moi lava, moi lava. A lea ua maua mai foi, o lea foi e te lanu samasama. O le, o si a matou la pito, aua e le faapea na o tina o sau ai. Ioe. La foi sau ai nai tama. A foi la o le faaiuga lena o lau interview. Ioe, ona ou fautua foi i tina e, o tua atu o se tama lelei, o lo o i ai se tina lelei. Lelei, moi lava. O lona uiga la a faaletonu le tama, E le mea la e tupu i le isi pito. E le o faia le pitolaau a le isi tinā. Ia, ia, o tala lava. Malie. E pei a seki lava le tinā, seki foi mea uma. Leaga e i ai isi tama, honorable, e fiu lava le tinā e fai atu e ese lava le mea la e fai. Ia, o tama la na ua taulavea foi lele e le i uma le Koviti. Malo faafetai. Ia, faamalo foi le tanoa i lau Afioga. Ia, aua e pei o e faatupu manatu. Lau Afioga e le i atoa, e le i atoa se 30 pe a, po o se 20 tausaga talu ona faavae lenei Faalapotopotoga, ia ma le tulai mai o nisi nei o le tatou atunuu, lotonuu, se i fai se fofo o le faafitauli, aua o se faafitauli ua mapuna mai totonu o le 40 tausaga. O lona uiga lau Afioga, o lea lava tatou te vaai atu i sasa o le o mea ia na tutupu i totonu o lenei nofoaiga tele. E le sese lau silasila Tapuala, ae silasila lelei, e le i tupu mea ia. O le taimi totonu, sao lau saunoaga, totonu o le 20, 30, 40 tausaga talu ai. Na aliae mai loa mea ia ona o fuafuaga foi ia ua te i ua tatou aumaia lenei mea o le aiatatau a tamaiti. Ia. Mo. Tulou lava foi ua amata ona maioio aiatatau sa tatou le masani ai. Malie lava. Tafia le aiatatau na tatou taamilo mai ai, tama, tina, fanau uma. Mo. Ia o le mea la lea ua sau ai nei, ia tulou lava leaga lea ua aumai nei ma isi aiatatau e le tusa ma le Afioga a le Atua. Ae ua iloa foi le upu lea sa masani ona lalafo i aso ia, e fa tagata e fai e le Atua. E sao. Upu na Lai sa faamaumauga. Io. A le mau pea le talalelei ma le Tusi Paia, e lua lava tagata. Tama, tina, fanau, uma. Ia, pe faapena, e tulai mai la le tulaga e aai o e puapuagatia, o se mea e le tatau ona faaauauina. Ia, moe. Tau na fua se tapu ma tamau, tatou toe foi i le mea sa i ai. Ae manatua foi oe e ala ona mafua uma mea nei, ona e le tuuaia pito tasi. Moe, moe lava. Ana lava le faasoa a le tamā ma le tinā, e leai ma se pisa. Leai se pisa. E leai se pisa. A foi e pei ona fai atu. A alu atu le tamā sa faigaluega le aso atoa, alu atu i le fale, la e lelei le vaaiga o le fale, manogi mai le kuka, felesi mea uma. Uma le fesili atu, na fai mea a le nuu, fai. Fai mea a le ekalesia, fai. O i ai se mea le pusa aisa, la i ai. O i ai se mea mata, la i ai. O le a le mea la pisa? Praise the Lord, loma Ia, o le uiga lena. Lava le faasoa i le a? I le tamaoaiga o le aiga. Moe lava. Ia, o le kifakifa atu la lea o le tama foi lea, na alu i le aso atoa e kilikiki ma mea. Ae alu atu i le fale susue atu na o le alaisa la i ai. Leai se inai. Ia po o le ituaiga mea o le kauga maalili o le Aso Sa lea na uma. O le a le mea e tupu? Na o le vevesi la. Ia e le faapea la e fai na o le tina. E uma ane, e fai le tina toe aafia atu ma le fanau. Ae pei ua manatu o se fua se tapu lena. E fai le tiute o matua, fai le tiute o fanau, fai le tiute o le nuu, fai le tiute o le ekalesia, ae silisili ai ona fai le tiute o le Malo. Lea na faatu nei le tatou Matagaluega o Tina ma Tamaitai. I lau vaai, e le i oo lava i le loloto mea tatau ona i ai. Mea tatau ona i ai. Ana le omai nei le au faalapotopotoga ia a ioe puapuagatia, faataua le ola, ia manaoga o tagata faapitoa, ae fai mai e faalapotopotoga tumaoti. A o le mau tupe sa i ai. Ia, sa ave i le Matagaluega. Ioe. Fai solo lea o mau isi mau polokalame, a o le a le mea lea e mapuna mai? Ua matua mu saesae sauaga. Ua mu saesae. O le a la le mea e tatau ona fai? Tatau ona matuai tilotilo lelei i le mea lea, ia aua ne i toe oo i ai. E faatupu pea le manatu lea Tapuala, o le ola fiafia, faafefea ona fiafia? Gafataulimaina ma i ai uma mea manaomia. Ua o lau lava lea, o se O se tamā e leai sona finagalo. Le alu atu le fale o la e matagofie mea uma, ae alu atu pisa. Vagana ua faaletonu le mafaufau. Ia, ae alu atu le fale, faatali le lotu, fai mea uma, manogi le kuka, felesi le fale. O le a le mea la e pisa? Mam, malo. Faafetai. Ia, a le kifakifa atu la lea, oi so. Ia makaloga vili te 911. E faaataata lafoga. Moe lava. Wala. Ae o se mea tatau ona tutū faatasi uma ai le atunuu e foia. E le matagofie le lau mai o alo ma fanau i totonu i le sauaina i totonu o nuu ma afioaga e tau vaai ma tausi latou. Ia e momoli lava le agaga faafetai i le Afioga ia Siliniu ma le Peresetene ma le Komiti Faafoe, ia ma le lagolagosua uma lava a tatou aao mafola, Good Samaritans, donors, ma latou o lea e agai mai e lagolago. Momoli foi le agaga faafetai i le Matagaluega o Leoleo, tele foi le latou sao. Momoli foi le latou le tatou faafetai i le Matagaluega o Faamasinoga. Aua o lea ua fai le family court. Aua o i ina na mafua ai ona faatu le mea lea, o le family court. Se i tauave uma ai lava mataupu mea tau aiga e puipui ai. Malo faafetai. Ia, taliga fialogo ma o se tala leo malie foi, ia, aua le faafofoga mau a le atunuu i le ma lenei, ia, ua to se matu palapala o nisi o faalapotopotoga tumaoti i totonu o le tatou atunuu, o lo nafa ma le tautua lenei, ia, aemaise o le tali atu ia i latou o lo o moomia le fesoasoani. Ta see mai lau Matagaluega, vaavaai atu o lea sa talimalo tatou i le vaega foi lea malaga mai Niu Sila, le primary industry, ia, atonu e taua foi le faamanino aua le faafofoga maua a le tatou atunuu lau Afioga. Ia, o le tapenaga lava lea Tapuala o le tatou Export Authority. Na pasi e le Kapeneta ia faiga faavae e faatu aloaia ai le tatou Export Authority. Ua uma foi ona ta talanoa, o le manulauti a le faigamalo filifilia, faatu se itutino fou a le tatou Malo e gafataulimaina ma le aveina o oloa uma lava tatou atunuu i fafo. O fua o fualaau aina, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, ia ma tulaga o meaaano, ia e oo foi i aano o manufasi ma mea uma ma mea faapena. Malie. Fuamoa, mea uma, tatou oloa. E oo foi la i tatou figota. Tatou i'a lea ua alu le tatou i'a lalo, palumalau, poge, paumalo, ia, mala'i, ma le tele o tatou i'a sa le mafai ona ave. Mo'i lava. Ia ona tatou taumafai loa lea e ave. Lea la na taumafai i totonu o le 2, 3 masina talu ai. Na tatou o lava e tulei le maketi, po o le a le tulaga i ai. Ia e tulei atu, ia o lea ua tatou sao. Ioe, o le tulaga la lena na malaga aloaia mai ai le MPI, Ministry of Private Enterprise, ina ia mafai ona latou faatulagaina se auivi fou, ina ia mafai ona faatagaina ai a tatou oloa uma lava mo le auina atu. Manaia. O le tatou esi felesi, o le tatou fala felesi, o a tatou i'a uma ituaiga eseese, tatou.